Na biashara bakwendia na kuura ndithia taunini ya Lare ni bakuromba wakirwa ruthingo kenda kwongela ukari thokone. Kuruki barombete Kawira Mwangaza kwagirithia thoko yo kenda barita biashara cio ntune aragiri na kubwira. Nicholas Chabari na ndeto nkuruki. Abiashara ba mburi na ng'ombe tauni ya Lare ibebumiritie kuuria atongeria baba barikitie na kuthurwa ibaririkane thoko ino, nontu kaingi bethiritwe kinya bechumburwa nontu bwa kwirikana ati kigwanja kiu baruguragira na kwenderia mburi ciao ikia muntu kiumbe, indi bakiromba thirikari mono ya kaunti itigire kuthi na mbere na ukiriga nikenda gituika akiao na bathi na mbere na kuringa biashara abwega. Kiwanja kii itwingi kio muno, batwi twayaitia kuria, gituikaa ni kia antu. Lakini tukoria kinya antu aa county council inatumba kuria, twaeta anene bonthe, kwatuika twaacia uu umba ututethia, lakini turenda, gititawa yetu na turiaa kwa inya. Kuri antu kinya babwithitie side iria ikaa miunda yoo. Thaai tukuromba buru rutere rwa Kawira Mwangaza, kenda kibanja kii yetu kiriwa, twonaa kuria, nontu tutiriaa uba thoko turi, tukaraya tuiritie aki nontu tutionaa kuria. Turenda kiwanja kii, baria boyete kiwanja kii bacokie. Ukiokara yaka kinya waswinda ntikumenya natia tumba ukwetheria kuno, na itubati kwithirwa twina tunyumba. Bwa yeli, itubati gwokerwa tunyumba twetu ria kwaura, tukai either o. Batwi ngekuru saa ingine, tukiraa mwekuru ungi, itutirimanaa kuno kinya ngekuru iria ciumba kwithirwa ikienda utethuka na muntu no aiyirwe nontu bwa kwenda kutethukira wariku, aiyite kuura kaburi kana kwendia. Tukiakurua tumba umucocokia, tutumba wita atia? Kwethia, wona bwa kwethia. Ona nkuruki barigwa kinya gutiethagirwa kwina bioro kana kinya tunyomba twa kwiyua igiita riria kwina mbura, na ugu ibakwenda biumba kwithirwa bigiakwa, nikenda thoko inu ithi na mbere na kuthongama, na baringa biashara batakuthangika no anini. Omba Kawira Mwangaza, acia narakulukire, na itwonete natethetie muno ruterene kinya rwa gwokolea. Ya natwokolere kiwanja kii kia Lare, twone a tukuritira ngui turi a biashara ba mburi na ng'ombe. Nontu i public atwiriire, ansia public ithwire ya kila muntu na kinya woro ukeya na ita riari keya, kenda natwi tubwithua thoko, atumia natia tumba kwethia mburi yetu iiyawa ikakilirua na uria na aria itia, tukengana nio tweta twasia, womba ucemania na antu bakwenda urung'ente na rucio utikiluka aa, na umwe utikiluka nontu nukinyire mucii o muntu ka munda o muntu, ukona bwa kwethia mburi iria ikaura na ikaurira o. Atwiriire nda twithwa turi na ngiti. Turiaa utheri, tutii kwa kioro, tutii rui, turiaa kianine kina tiri utheri, tutii bwa kwethia. Ituraombete Murungu sana riria eejiraa uu, twamwira mathina yetu yonthe yuntu yau. Tutii sindi bukona iriuene, iriuene turi au, kinya muntu akaigua gwita nyaya, ationa wita, turiaa utheri kiani giki kia Lare. Kuma Lare, Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Wendia na uguri, urete wa FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Na ni kumira tukwitha tugekera gatanta ki ndeto cietu cia ruthe mwingi kwenda kaita kiao na cikinya thaa 3:30 tuketha ringi tukiotanaira nontu bwa ndeto cia ruthe 3. Munetwa Mathithia aukari Maureen Kome na ningetwa Phineas.